Niestety często zdarza się tak, że zostajemy wezwani do osoby, która ma jakiś dziwny, ciężki oddech, a na miejscu zdarzenia okazuje się, że pacjentka ma zatrzymanie krążenia. Między innymi dlatego, że występuje oddech agonalny i utrudnia często rozpoznanie zatrzymania krążenia. Jak on w ogóle wygląda? Wyobraźcie sobie, że oddech agonalny może występować nawet u 50% przypadków zatrzymania krążenia. Jeżeli poszkodowany jest nieprzytomny, nie reaguje na żadne bodźce słuchowe, bólowe i ma jakiś taki właśnie dziwny oddech, tak jak Ci zaobserwowałem właśnie w materiale, to jest to sytuacja zatrzymania krążenia i podejmij resuscytację.